muri iki gihe Uburundi buhimbaza imyaka 54 bumaze bwikukira, ishanga Parseme ryashaka gukeza abarundi kuri yo sabukuru iyo myaka, mugabo rishaka kwibutsa yuko mu nkingi zituma ukwikukira kwacu gukomera, twibutsa abarundi yuko harimwo amasezerano y'Arusha yatumye abarundi basubiza hamwe, kuko tubivuga gutyo dufatiye kuko ibihugu vyinshi murazi ko bikunda kuja mu ntambara bikagira ingorane za politike zikomeye, kandi turamaze kubona ko ibihugu iyo vyagize ingorane bene izo nyinshi zikamara umwanya munini, kwa kwikukira kwabo kurahungabana, imbere kugasa no kugenda kagirira. Mwarayibonye biba muri Somalia, mwarabonye ibiheruka kuba mu gihugu ca Centrafrica, yose ibintu bitwereka yuko canke muri Syria nibitwereka yuko igihugu yo cagiye mu ntambara cana na cane imwe bitageretse ibire bikomeye ibihugu uko kwikukira kwashaka kugenda. Twere mu Burundi twari twe kwishima kubona dufise amasezerano yatugarukanye mu ruhongore rumwe. Nico gituma rero twese tutawubideha ingene ayo masezerano yagarukanye amahoro mu Burundi, akaduha inzego z'umutekano byari vyarananiranye, na cane abantu bakamenya yuko amasezerano y'Arusha ubukwari ari gitabo kiri hamwe, kuko harimwo n'amasezerano yo guhagarika intambara yagiye arasinywa na leta za kiriya gihe n'imigwi yari ikigwana. Bavuze akoro d'Arusha muzani y'Arusha najya amasezerano arimo, urumva ni ibintu biri hamwe n'ivyazana amahoro mu Burundi. Ndetse twavuga yuko amasezerano y'Arusha yashoboye gushikira abarundi aho amasezerano y'ubumwe bw'abarundi atashoboye gushika. Nico gituma rero atawo tuvuga tuti rero kugira ntibibajyanire twateranye interano y'ibintu 10 tubona vyokogwa. Ubwa mbere hoho nuko hoba ico tukwita campagne de sensibilisation, kwigisha abarundi ibiri muri ayo masezerano muri rusange yose bakayamenya. Hamwe twumva ariko baravuga bati bamwe bavuga ati yo hava nuko kumuri batazi ibiri muri ico yamaze, hakaba kamaro sensibilisation. Ca kabiri, umunsi yasinyiwe ko twe tubona yuko nawo nyine woshobora kuba umunsi w'ikonji, kandi abantu kugira bashobore kuyibuka mbere n'umukuru w'igihugu agashikiriza ijambo kuri uwo munsi. Ca gatatu nuko tubona yuko hoshobora kuba n'indwi y'ibijanye n'amahoro yocikurikira. Bwa kane tukabona yuko kuza barakurikirana neza ivyo gusubiza hamwe kw'abarundi, boshobora kubiha urya Conseil de l'Unité Nationale et de la Réconciliation, urya mu gwashinga igihugu bw'abarundi uteguye mu ibizwa shingiro, canke ya observatoire ijije kuraba ivyo gukinga ihonyabwoko. Aho bose bashobora iyo migwi bashobora kumunywa bakazoyifusaba yuko ishobora gufasha kura yuko ivyo nayo masezerano ibandanye bija mu ngiro. Ica kane nuko tuvuga tuti tworaba ikintu kimwe gikomeye amasezerano y'Arusha yadushikanye ko kikaba arico cibukwa uwo munsi. Twabonye yuko uwo munsi ushobora guca uharigwa rero umunsi uhariwe inzego z'umutekano, hamwe dushobora kubaka kimwe bita monument du soldat inconnu, jashya bibuka umusoda wese yaguye ku rugamba Burundi bukiri mu ntambara. Ica gatandatu tukabona yuko bashobora gufata ibarabara bakagitirira amasezerano y'Arusha, ndetse na mediateur yadufashije Mandela Karongo ingene yibuka. Ubwindwi twagice bita memorial ni bya kintu bubaka cinzu abantu bashobora kuza baribukiramwo abantu bose bahitanywe n'ingorane zabaye, hako baza barabihimbaza batandukanye. Muri iyo memorial ku mpome nkuko babigira ahandi bacabaza barashiraho amatariki abarundi yabuze, amatariki amwe usanga abarundi baraburiye ko mu butandukane bwabo. Ubw'umunani ho tunganya ico bita nk'isene mireresi filime yozirere kugwaruka yereka abarundi n'ugwaruka ingene amahoro yagarutse. Hanyuma bw'icenda n'ubiciwe hakaba indirimbo zishobora kuzahagiza amahoro nayo masezerano ingene agarukanya amahoro. Nuko muri vya vyigwa vya civisme twogira igihe ugwaruka rugakura ruzi ko Uburundi bwatandukanye n'inzira y'intambara, bazara amasezerano kumvikana bakabimenya muri vya vyigwa vya civisme. Vyotuma rero abana b'Uburundi bavuga ati ko kahise kingwano kabaye mbwa bakasezerewe, turafise ibyo dufatira kugira amahoro asasagare muri iki gihugu n'umwumvikano. N'ugwaruka rugatukura ruzi yuko Uburundi bamaze gutandukana n'inzira yo gusubira inyuma y'intambara, bwafashe inzira y'iterambere.